Ameerika Ühendriigid on pealgi blokeerimas Hormuzi väina. Või midagi sellist. Kogu asi on veidi keeruline, aga las ma selgitan. Pärast 21 tundi kestnud läbirääkimisi Pakistanis ei suutnud asepresident J.D. Vance jõuda Iraani delegatsiooniga kokkuleppele, et leida tee praegusest relvarahust pikaajalise lahenduseni. Ja kuigi ei pruugi olla üllatav, et pooled ei jõudnud lõpliku kokkuleppeni, sest sellised asjad võtavad aega, oli vähem julgustav see, et selget järgmist diplomaatilist sammu ei olnud. Just siis kuulutas Trump välja blokaadi. Seekord mitte karantiini, vaid tõelise blokaadi väinas. See tekitab hulga küsimusi, alustades katkestuse täpsest olemusest, sest pealkirja lugemine, kus lihtsalt öeldakse blokaad, võib panna sind kujutlema valet asja. Seejärel uurime, kuidas Ameerika Ühendriigid seda füüsiliselt teostaksid, millist mõju avaldab blokaad praegu peatatud Iraani sõjale ning millised eskaleerumisriskid võivad tekkida teiste riikidega. Jah, oleme tagasi olukorras, kus peame silmitsi seisma sõjas oleva maailmaga. Olgu, alustame sellest, et mõistame, mis see blokaad on ja mis see ei ole. See on Trumpi teadaanne Truth Socialis. Lubage mul lugeda ette huvipakkuvad osad, jättes vahele suurema osa tavapärasest trumpilikust retoorilisest sõnavahtust ja särast. Koheselt alustab Ameerika Ühendriikide merevägi protsessi, mille käigus blokeeritakse kõik laevad, mis üritavad siseneda või lahkuda Hormuzi väinast. Mingil hetkel jõuame olukorrani, kus kõigil lubatakse sisse ja kõigil lubatakse välja minna, kuid Iraan ei ole seda võimaldanud. Olen andnud meie mereväele korralduse otsida ja peatada kõik laevad rahvusvahelistes vetes, mis on maksnud Iraanile teemaksu. Keegi, kes maksab ebaseadusliku teemaksu, ei saa avamerel turvaliselt liikuda. Alustame ka Iraani poolt väinadesse paigutatud miinide hävitamist. Iga iraanlane, kes tulistab meie või rahumeelsete laevade pihta, lastakse õhku. Blokaad algab peagi. Selles blokaadis osalevad ka teised riigid. Ja kuigi Trump seda ei teinud, tänan teid sellele teemale pööratud tähelepanu eest. Ma tean, et teadaande ülaosas on kirjas, et kõik laevad on blokeeritud, kuid ülejäänud postitus viitab sellele, et tegelikult on eesmärk peatada laevad, mis maksavad Teherani tankerimaksu. Põhimõtteliselt on Iraani ähvardused rünnata teisi laevu lõpetanud valdava osa läbisõitudest. USA blokaadi eesmärk on takistada ülejäänud laevadel Iraani kaitsetasu maksmist. Kui Saudi Araabia naftatanker kuidagi läbi lipsaks, ma ei ütle, et see oleks hea mõte, aga kui see tõesti kuidagi läbi lipsaks, siis poleks mingit võimalust, et Ameerika Ühendriigid seda peataksid. Samal ajal tõmbab blokaad suurtähtedega kirjutatuna palju tähelepanu. Aga osa sellest, et aetakse taga laevu, mis on tasu maksnud, on sama oluline strateegiline aspekt. Andmed selle kohta on endiselt lünklikud, kuid võib-olla on umbes tosin tankerilaeva pärast teisipäevast relvarahu väljakuulutamist väinadest läbi sõitnud. See hoiab USA mereväe kohe tegevuses. Liikudes analüüsi juurde, vaatame kõigepealt, kas Ameerika Ühendriigid suudavad seda teha ja kuidas nad selle ellu viiksid. Küsimus, kas see on võimalik, on lihtne. Ja, see ei ole nii raske teha, kui sul on maailma parim merevägi ja valmisolek ressursse kasutada. Kitsas väin on ikkagi kitsas koht. Aga Ameerika Ühendriikidel nõuab Hormuzi väina kontrolli all hoidmine oluliselt rohkem pingutust kui Iraanil selle sulgemine. Iraani sulgemine põhineb ohul tulistada rakette laevade pihta. Seevastu USA blokaad põhineb laevade kinnipidamisel, mis tähendab, et meremehed peavad rikkuvatele laevadele pardale minema ja need üle võtma. Teine keeruline osa on see, et Iraanil on kasu sellest, et tal on territoorium otse kitsaskoha kõige kitsamal osal. Et vähendada mereväe riski, soovib CENTCOM paigutada oma ressursid märksa kaugemale kagusse, Omaani lahe piirkonda. Aga suurem vahe nõuab rohkem katvust. See võib tähendada, et vastutuse võtavad 2 lennukikandja löögigruppi, sealhulgas juba kohal olev Abraham Lincoln ja George H.W. Bush, mis on teel piirkonda, olles lahkunud Virginiast märtsi lõpus. Lisa veel mõned hävitajad ja fregatid ning sul ongi blokaad olemas.
samuti märkad, et teadaandes öeldi, et ka teised riigid on kaasatud. kui see on tegelik fakt, mitte lihtsalt lootus tulevikuks, võiks nii arvata küll. Saudi Araabia ja Araabia Ühendemiraadid võiksid patrullida väina sisekülje rannikuvees, kuid see sunniks võimalikke blokaadimurdjaid lihtsalt Iraani rannikule lähemale sõitma. oleme juba näinud, et Ameerika Ühendriigid on täiesti võimelised hõivama kaitseta laevu, mis tegutsevad Valge Maja poliitika vastaselt. Ainus keeruline asi, mida meeles pidada, on see, et traditsiooniliselt on pardale mineku operatsioonideks vaja rannavalveressursse. Meid on vaid piiratud arv ning iga maksja jälitamine oleks kurnav. Kujutage vaid ette, mis juhtuks, kui Ameerika Ühendriigid hoopis Malacca väina lähedale positsiooni võtaksid ja laseksid rikkujatel ise nende juurde tulla. Maailma konflikt kiireneb veelgi. Logistika kõrvale jättes süveneme nüüd strateegiasse. Selle kõige proloog on see, et Trump ütleb pidevalt, et Iraanil ei ole trumpe. Veel üks põhjus olla pettunud selle neetud 2025. aasta 28. veebruari Valge Maja kohtumise pärast. See fraas on nüüd meie keelekasutusse kinnistunud, kaasa arvatud selle Iraani sõja puhul, mis algas täpselt aasta hiljem, samal kuupäeval. Selle konkreetse olukorra iroonia seisneb selles, et Trump tunnistab, et Hormuzi väin on erand väitele, et Iraanil pole kahte käes. Aga väinad on tegelikult terve kaartide kogum ja need on tavaliselt võidukäsi. Kogu senise sõja jooksul on Ameerika Ühendriigid lubanud asümmeetrilisi väinade ületamisi, keeldudest üritamast laevu, mis järgivad Iraani teemaksuskeemi. Selle põhjuseks oli see kummaline poliitiline olukord, millest me peame selles kanalis ikka ja jälle rääkima. Peamine takistus Trumpil sõja jätkamiseks ei ole seotud sõjaliste tulemustega, vaid on poliitiline. Täpsemalt on selleks inflatsioon Ameerika Ühendriikides, mis tõusis eelmisel kuul 3,3%-ni. Seesama kummaline poliitiline dünaamika viis ka nende veidrate eranditeni, mida Ameerika Ühendriigid andsid riikidele, kes püüdsid Venemaalt või Iraanist naftat importida. Valitsus proovis kõiki võimalikke nippe, et hoida nafta hinda madalal. Nüüd võetab Trump taktikat. Kui see blokaad jõustub, tõusevad nafta hinnad tõenäoliselt taas. Kui maailmaturul on vähem naftatankereid, väheneb pakkumine ja hinnad tõusevad. Ma pean ütlema tõenäoliselt, sest blokaad on mõeldud sundvahendina, et sundida Iraani väina täielikult taas avama. Kuus selle teatega saatis Ameerika Ühendriigid väina paar hävitajat, et hakata puhastama võimalikke Iraani miine, mis sinna võisid olla jäetud või mitte. On võimalik, et see sundstrateegia võib panna turgu täielikku avanemist varem ootama. Ma ei panustaks sellele, kuid pean sellele võimalusele tähelepanu juhtima. Sama kehtib ka turu kohta, mis vaatab neid miinitõrjeoperatsioone tankerite eskortimise kehtestamise esimese sammuna ja püüab otsustada, millal Ameerika Ühendriigid võiksid neid operatsioone alustada. Kui vaadata laiemalt, siis Valge Maja on pärast selge edasimineku puudumist selles läbirääkimiste voorus võtnud kasutusele vähem eskaleeruva sammu. Kõige ilmsem oleks olnud pommitamise jätkamine. Alguses plaanisin täna arutada, kellele lühiajaline relvarahu rohkem kasu toob, aga ilmselt peame selle teema juurde hiljem tagasi tulema. Selle asemel püüab Trumpi administratsioon muuta väina sulgemise Iraanile ühesuunalisest kasust tõeliseks tuumavariandiks. On selge, et Ameerika Ühendriikides tuleb veel poliitilisi karistusi, kuid ma ei ole kindel, kui kaugel Trump on oma toetuse põhjast. Vaatamata kõigele, mis Iraanis toimub ja hoolimata kogu sotsiaalmeedias nähtavast olukorra probleemide kommenteerimisest, püsib Trumpi heakskiidu reiting kuidagi ikka veel 30% lõpuosas. Ma olen ka varem tõstatanud võimaluse, et Trump ei hooli üldse oma reitingu numbritest, arvestades, et ta ei saa 2028 aastal enam kandideerida. Seega pole selge, kas Iraan suudab Trumpist kauem vastu pidada näiteks uraani rikastamise küsimuses, enne kui Iraan jääb nafta müümise võimatuse tõttu pankrotti. Võid seda ette kujutada. Vance ja vähemal määral Rubio ei ole selle strateegiaga eriti rahul. Kuna just vabariiklik partei on see, kes valimistel kannatab, näevad mõlemad, kuidas nende 2028 aasta võimalused käest libisevad.
lõpuks peame siiski rääkima ühest suurest detailides peituvast probleemist. Tegelikult tekitab blokaadi jõustamine meie sõdivas maailmas igasuguseid keerulisi strateegilisi küsimusi. Mõtle, kes on Iraani peamine ostja? Hiina. Kui sa peatad Hiinasse suunduva naftat vedava laeva, kuidas reageerib Peking sellele olukorrale? Siin kindla järelduse tegemine muutub keeruliseks, sest Hiinal on erinevad huvid. USA sõjaväe kurnamine Iraani sõja kaudu, mis lõpuks kuhugi ei vii, oleks Hiina võimalustele hiljem Taiwan vallutada väga kasulik. Aga Hiina tahab ka odavat naftat ning mida kauem on väin mingilgi määral suletud, seda kallimaks nafta üldiselt muutub. Pea meeles, Valge Maja on selle sõja kulud edukalt jaganud kõigi riikide vahel, kes naftat ostavad. Ainult väike osa sellest jõuab tegelikult tavalise USA majapidamiseni. Mul pole kahtlustki, et Valge Maja loodab, et Hiina võtab selle probleemi enda kanda ja avaldab Iraanile rohkem diplomaatilist survet väina taasavamiseks. Pea meeles, et vähem kui nädal tagasi tegi Hiina sama relvarahu osas. Muidugi uuris Hiina ka võimalust saata Iraanile relvasaadetisi. Nii et see töötab mõlemat pidi. Alternatiiv on see, et Hiina hakkab proovima tankereid läbi väina eskortida. Just täpselt see, mida meil vaja on. Hiina merevägi ja USA merevägi jälgimas, kuidas nende laevad üksteisest mööduvad. Samas midagi sarnast toimub juba praegu. Venemaa saadab nüüd sõjalisi saatalaevu, et jälgida oma tankerite möödumist Ühendkuningriigist. 2026 on suurepärane. Et blokaad tegelikult toimiks, pead olema valmis selliseid aluseid kinni pidama. Vastasel juhul laguneb kogu asi koost. Ja pea meeles, vaid umbes nädal tagasi lasid Ameerika Ühendriigid Venemaa tankeri läbi karantiini. Seekord oli see karantiin, mitte blokaad, Kuuba ümber. Veel üks küsimus Ameerika Ühendriigidele. Kui tanker peaks blokaadist läbi murdma ja Ameerika Ühendriigid selle kinni peaksid püüdma? Mida te sellega peale hakkate? Iraanil on juba tasu raha käes. Eesmärk ei ole niivõrd otse laevalt raha kätte saada, vaid pigem takistada tulevasi blokaadi murdjaid. Aga see jätab sulle ikkagi miljonid barrelid naftat. Võib-olla luua taastamisfond Pärsia lahe rannikuriikidele, keda tabasid Iraani raketid ja droonid. Mul ei ole sellele head vastust, aga palun, kui sa oled Välisministeeriumis, siis lahenda see nüüd, mitte ära oota, kuni see hiljem juhtub. Nii et, mis on meie tänased peamised järeldused? Ameerika Ühendriigid blokeerivad Hormuzi väina, kuid tegelikult üritavad nad lihtsalt takistada Iraaniga seotud laevade liikumist selles piirkonnas. Kui sul on piirkonnas miljardi jagu varased, on füüsiline blokeerimine lihtne. Kas see töötab või mitte, jääb veel näha, sest Trump loobub sisuliselt igasugusest USA poliitilisest arutelust sellel teemal. Ja on võimalus, et see võib veelgi rohkem kontrolli alt väljuda, kui see tõmbab Hiina kaasa sellesse meie sõdiva maailma konkreetsesse konflikti. Samal ajal on mul teile veel palju arutelu Hormuzi väina kohta, mida kaaluda, ning ka laiemast konfliktist Lähis-Idas. Vaadake kohe ühte neist paljudest võimalustest. Ja kui teile tänane video meeldis, siis palun laikige, jagage ja tellige kanal ning kohtume juba järgmisel korral. Hoidke end!